MP. No, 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 we can't. Let me see that. Let me see that. Why yuh seh? New MP yuh want? Why yuh seh yuh want a new MP? Who are, no, no, representation. And mi not even know. We nah get no representation. We not even know this one a run along. None at all. And dem call him. Who a new MP? When dem seh name Chin, we call him how much time and him seh him nah come, him can't come away, blah, blah. Today. Today. Peter Bunting. Send Bunting down yah, down yah, we want Bunting, down yah so. And Peter Bunting a our MP fi di south. Yeah, him we want down yah. Chin, resign from today, we don't want to see we don't none at all. PNP. Road, clinic, school. Police service vehicle. Everything want. Not di one state, look deh. Not di one jeep nuh pon station a blouse or skirt. Why seh happen? No jeep nuh pon station. Nothing at all. We want police service vehicle. We want road. We want clinic. We want school. And we want job too. We want something fi young youth dem inna di community. Nothing nah gwaan. But di road condition, how was bad, bad vehicle mash up, we can't get to move weh we go, go we business. Nothing nah gwaan. Yuh see di road dem. A tank inna di road dem. Yuh waan go round a Bussum Lane deh so? Di last time di MP go pon di mic and seh, "Don't drive pon dat road," 'cause dem nuh waan dem see it. Bussum Lane, main road, fi go road, fi go Alligator Pond, pon toll gate go up. We nuh want, we want it fi fix. We want it fi fix. New government we want. Time come. Time come now. Seh nuh have no use. Every 3 month, every 2 month. Four Parts garage. Hey! Tell Mister Honey seh fi come out, oh. Thank you, sir. Weh him fix? Weh him fix? Weh him spend how much million dollar down yah so? Weh him fix? Fix what? Nuh fix nothing. Which part? A lie. Dat one garbage truck that run. Want better MP. Better MP. Nothing nah gwaan. No, police vehicle, so everything at that station. This man. Yeah, man. A Bunting we seh. A storm blow. Nobody not even see. I will see him since the storm blow. I ain't agree that.